Bangladesh tak chwng hin tongo, abono Purbo Pakistan ni hoite o jaga hapkha, Noakhali danga o. Aboni pore chwng 49 ni hoite kisa o jaga o ang mention khai riwano. Mane 71 o hwnkhe borok already bwswk bangkha, 60 o bwswk bangkha. Puila 1947, 16,000, 1949, 1,05,000, 1951, 1,84,000, 1952, 2,33,000, 1953, 80,000, 1964, 1,30,000, hwnkhe 1960 motamuti kasakachi borokni population chini borok rok hwnkhe double wngwi thangkha. Hwnkhe 71, 1980 o kisa record tongo, 5,80,000 borok hapkha. Hwnkhe abo bo bo jaga hapkha hwnkhe kwbangma jatno tabuk aswk bongni je party khai tongnai borok bo kwcham kwtal abtwi ya. Aphuru no Uttor Devendra Nagar, Ishanpur Montoli, Balusora, Kalyanpur, Jugendranagar, Norosingho, tei Katlamara i side. A jagao motamuti 1960 ni swkangno population 8 lakh ni bisi Bangladesh ni borok habwi paikha. Tini bubagrani 184 jon bai ha bubagra naikolwi phaimani. O hao chini thangwi tongnani bagwi tini Alliance sorkar tongnai rok kebo moni against o kok saya, tamungwi saya, tini bwkhao nangjakya Tiprasa dopha tini generation to generation thangwi thanani tini obono uansukya. O dangani mul karon hingkadi hingkai Nipen Chakraborty tini Dosrot Babuno charge yapharwi bo Delhi thangwi tongwi. Chwng tamo nukha, aphuru bongnino CPM nino kaisa misil ongkhorwi tlangmani tini Morsora hai jaga rogo gilama chini borok butharjakha, tokjakha, tanjakha, abo hai wngkha. Abono chwng jara Tiprasarok je somoyo chwng bujago, tokjago, butharjago, aphuru kai hilaio, mo wanjwirok belai laikha. Mo wanjwirok Bangladesh ni phaiwi belai laibaikha hinwi aphuru kai tamo CPM khainai, tamo Congress khainai, tamo Jubo Samiti khainai, tamo BJP khainai, aphuru kai hino bwkha dukho nangjakbaio. Kintu ani kok khaimo se takhuk tei bukhuk chwng, chwng tabuk India government saklai rikha, May mas ni 19 tarigo jara illegal bhabe Bangladesh theke, Pakistan theke, Myanmar theke jara phaiwi Tripura rajyo o tong tongkha kiba onyanyo rajyo o India ni bisingo tong tongkha, borokno chinnito khaiwi rutugwi borokno bongni rajyo o kiphilwi ma rohornai. Kintu chini bororok chwng bishes khai chini Tiprasarokno chwng buka hinmano. Tangwi hinmale chwng je kono phano kaham khaidi chini Tiprasarokni bagwi khlaina thangya khe tamo rajniti hinwi chwngno thepawi nwng bai nwngno tok sariwi je andolon khlai tongma o andolonno birodhi khai tini chwng kok salai tongmarok abo haino nugo social media o norok nuknai comment khaimani jeswk samung kaham khaidi chini bororok chawi kam kwrwi da hinai tamo hinai comment hamya mang khaio. Kintu ground o nohorwi samung khainani ang tini chini media ni bisingtwi sana muchungo chini lukurokno je khlai tongmani chwng chini Tiprasa rok wngwi chwng chini jara somaj sebi khainai eba leader phang to, minister wngtho, MLA wngtho, chwng chini Tiprasa wngwi je khlai tongmani jotono abo chwng chini Tiprasa rokni bagwino chini bukung bara Tiprasa chini Tipra hao tongnani bagwino samung khlailai tongo. O 30 din eba talsa bai abono naitugwi manya. Tamni hinba abo bisa bisini sinini abo tamni hinani bisi kolokma romwino omo hai khe hablai tongmani. Hwnkhe abono naituknani talsa bai manya. Tamo khe chwng abono somorthon khaio, tini somorthon khaino Tripura rajyo khai chwng omo hai nukjakya ni bagwi chwng tini oro protest. Chini dopharok chwng belai kheno tamhinani thansa kwrwi. Chwng jora kaham manphuru bo chwng thansa o wnglai maya, kok baksa wnglai maya bagwi chwng chini manthai tongnani phano o sep no chwng naharlai maya wngwi chwng oro kebengwi katiri si mano. Tamni hwnba chwng bai chwng se oro sanlaiya, chwng tini oro Tipra Mothani leader wng mano. Tamkhe chwng oro Tipra Mothani wngya, chwng dophani wngwi oro chwng national flag si twilaio, chwng oro kunu Tipra Mothani flag twiya. Chwng omo hai phunuknamo chwng je kubui o hani bwsa wngwi Bharatni real je citizenship ba citizen wngwi se chwng oro tini a chobano khlailai tongo. Tini chini borom gwnang Swarashtra Mantri Amit Shah ji je notification bini doptor theke rikha abono somorthon khlai. Tamni hinba omo chini bagwi, Tripura hani bagwi, Tiprasarokni bagwi, Tripurani soi soi oroni tamo wanjwi, tamo Tripura, tamo Thwrwk, tamo Mugli, joto dophani jara real Tripurani basinda agini simi rajaman simi tongnai bong bangwi belai nangkukmani. Jagawi chwng tabuk khorang tisawi teibo bwskango agugwi tongo. Kwbangma jorao chwng khwnai mankha, tabuk masa musu lupa lupi ongkhorwi je 35 bosoro je rajotwo khai thanai bororok sak motok jagwi tabuk tongwi manya, lupa lupa wng tongwi kha chwng abo nugwi mankha. Tamo hinkhe chwng nugwi mankha chini ex MLA khoroksa Prabhat Chaudhary hinwi je Jiten Chaudhary ni buphayung. Chwng agi cherai phuru khwnai manmani Jiten Chaudhary hinkhe o mo Wanjwi Chaudhary hinwi chwng wansugwi tongo. Tamoni bagwi hinkhe bo Kokborok saya phuru. Wanjwi kok bai mangsi sai tongkhe mo Wanjwi Chaudhary hinwi chwng wansukha. Idaning anchalik dol rok khaimani yagulo si Kokborok thaichu thuichu pasio bini buktwi. Thangnai 23 je assembly election o bo vote no jitinani bagwi belai chaitokha. Omo hai jorao no ang bo Shillong o thangwi chini Maharaj bai je assembly seat no twiwi kok chaplai tongmani jorao bini bar bar call phaimani ang niji sak baithang phung jorao Maharaj ni oja thangwi nugwi mankha. Bo call khaio bar bar, "Norok jati Tipra Motha candidate ta ridi, ang bo dophani bagwi kok sanai, ano jati khe jiti ri rwnai." Aboni bagwi se tini Tipra Motha rok o jaga candidate diya, abo se bo lupa pa masa boni sandai khoroksa thang sogwio assembly o. Tini boda chini borokni bai kok sanai hinwi wansuk tongnai, je thokogwi, je 35 bosorni bini je character, swithung je wasung dai pengya hinmani, abo nukjagwi mankha. Bini guruni kok khibiwi manya, tini chini dophani kok, chini dophani je choba tisai tongmani jorao kok thaisa perwi manya. Tamo hinkhe chwng CAA ni khilaf khorang tisao, aphuru borok siring. Chwng chini Kokborok Roman script ni bagwi khorang tisao, aphuru borok siring. Tamoni bagwi vote bank tei politics no hamjakma bagwi tini dophani bagwi kok sai manya. Abono proman khaio. Tini buphayung saka chwng nugwi mankha kisu din ni swkang je chini khoroksa MLA, Mwchang Biswajit Koloi, bini bihik naki bank o thangwi Takarjala o rang danani thango 70 lakh rang. Nini bwsaini agini 2 koti rang tongo, o jaga tei danani jaga kwrwi kha, nini o rangno chwng aswk dai manliya o bank o hinwi. Je somoi thangwi inquiry khaijak khai bahai tabuk khai lachi kotor jai kok thaisa per manliya, bini against o tabuk case khaijak manhanini. Chwng nugwi mankha Tipra Motha rok kunu khaiya hinwi, norok 35 bosor tamo khaikha? 35 bosor tamo khaikha? Khaikha norok. Khaikha sudu tamo chini dopha kwbang tongmani, chini dopha no kom khaikha, abo norok khaikha. Chini ADC area kotor jaga tongmani, norok abo chikon khaikha, abo norok khaimani. Jeta Singisora area rok, chini agi Singisora je Swami Dev Sarkar nok kana digi chini ADC area tongmani. Borok thangsai kha tabuk Basaibari bazar ni Cherma Sora gana thangsai kha ADC ni boundary. Abo nong khaimani. Abono tini chwng sai mano je CPM rok sao Tipra Motha rok gari kai gurogo. Borok CPM ni amolo khe tamo riksa bai gurok gurok khe phil khai. Ha? Norok bo aphuru joto dam dam ni gari kai gurok na bole. Asol kok khai norok kunu issue sanani kwrwi kha, amogwi tamo khai tamo khai abo simi sai tongkha, dophani bagwi norok khorang tisai miya. Norok aswkno rajotwo chana muchungo, norok aswkno neta bason rina muchungo hwnkhe phaidi Tipra Motha o. Norok no bai post rinai. Norok o mic o chirikna bagwi norokno jaga rinai. Norok tamni siring khe tong. Phaidi, tabuk norokno chwng welcome khaio. Norokno kha kuar khe chwng lamjoknai. Phaidi Tipra Motha o. Dophani bagwi khorang tisa phaidi. Tini borok kok thaisa perwi manya, Bangladesh ni khilaf je kendro ni chini Swarashtra Montri ni bising saklaijak thanai 19 tarik May o je Bangladeshi Rohingya je beaini babe bidesi phainai rokno rwkhlainani tini saklai rijakmani yagulo khorang thaisa tisaya. Amai kheno tini BJP ni jonojati je Tiprasa rok pokte bakta rok tongnai rok norok bo khorang tisai miya sujukni bagwi simi chwng nugwi mano block gana gini lai sulai tongo tini mangni maktam. Nong bok subungwi tongnai, nong bwsa bwtwi borok tongnai, chini thinango phaini chini generation borok tongnai, norok khorang thaisa tisai man. Nongni no kendro ni tei Swarashtra Montri saklai rikha norok tangwi khorang tisai miya. Tini chwng omono sana naio, Tipra Motha sob somoi no dophani bagwi kok sanai, dophani bagwi kok sawi no power o phaio, tei dophani bagwi kok sawi thanai.